Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Universiti Teknologi Sarawak UTS ke dipenggi Perintah Sarawak ditumbuh endur nyediaka peluang pelajar ngagai mayuh agi rakyat Sarawak enggau Malaysia lebih agi sida ke diau ba wilayah tengah negeri tu. Kenu ko Mandal Chancellor ke mega Presiden UTS Profesor Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid, berebak enggau nya palan pelajar tinggi nya mega ngembuan tanggung pengawa ngambuh pengereja pengawa profesional enggau landik ungkup koridor kuasa dikena baru Sarawak SCORE enggau mega pemansang Sarawak dudi hari dikena nyapai status negeri mansang manggai taun 2030. This university was founded in April 2013 here in Sibu Town. At that time, it was known as University College of Technology Sarawak, or UCTS in short. This is a Sarawak State University by the Sarawak government for the people of Sarawak. The objective is to provide high education opportunities to as many Sarawakians and Malaysians, especially those in the central region of Sarawak. At the same time, UCTS was responsible to produce professional and skilled workforce for the Sarawak Corridor of Renewable Energy SCORE, and also for future development of Sarawak to become a developed state in 2030. Iya madah munyi nya ba pengerami Konvensyen Universiti Teknologi Sarawak ke-6 ba Sibu kemari ke bela digulu Chancellor UTS Tuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Nangkan ke nya Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau ke mega Chairman Board of Governors UTS Dr. Annuar Rapaee. Bejaku iya madah udah nyiri Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyadi Pro Chancellor UTS. Sempena pelantikan Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier of Sarawak, sebagai Pro Chancellor Universiti Teknologi Sarawak di Majlis Convocation ini. Yang Amat Berhormat Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, datang daripada keluarga yang sentiasa menekankan kepentingan pendidikan. Sebagai Gabenor pertama Sarawak, ayah beliau Tun Datuk Abang Haji Openg sentiasa memberi perhatian berat kepada dunia pendidikan dalam kalangan anak-anaknya dan juga rakyat negeri Sarawak. Urung 387 graduate nyengkaum dua iku graduate PhD dalam bidang pengatur dagang nerima scroll diri ba konvensyen ke diatur kemari enggau sehari tu. Terus nampung isi berita, peranak Kampung Tebian Patung diatu berasai lantang enggau penemu projek ngemanahka sistem parit ba genturung pendiau nya. Kelimpah ari nya, projek ngaga sebuah culvert ba lorong tengah Siburan berungkus RM60,000 mega udah tembu. Kedua-dua projek nya digaga dengan agih projek Mesra Rakyat PMR diberi Sapit Menteri Pengawa Berkebun enggau Komoditi ke mega Kaban Parlimen P198 Puncak Borneo Datuk Willie Mogin. Tu hasil ari peminta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau Tuai Komuniti Cina Siburan taun nyin kemari. Pengawa nyerahka projek nya dikemujurka Pegawai Pemansang Infrastruktur enggau Projek Puncak Borneo Halix Kuyong ngagai Nelson Gaseh ke nyadi Tuai Komuniti Kampung Tebian Patung enggau mega Kapitan Irene Chia ari 5. Berita udah tu, pengawa ngatur program Sarawak Active betuju nerenak ulah nyaga pengerai nengah aktiviti lumba enggau bermain begulai dalam komuniti lebih agi ungkup raban nembiak ba negeri tu. Kenu ko Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang, Datuk Jared Rentap Jabu, programnya ulih mantu nereba ulah nyaga pengerai komuniti enggau nempa modal mensia, keregas sereta berfikir kreatif. Maya berjaku berjadi pengawa nutup Sarawak Aktif bagi menua Betong kemari, adu layarnya mega ngarap ke programnya ulih diaturnya di program ninting taun. Ko iya Upis Residen enggau Upis Pelilih Betong udah merambuk minta program lumba nya diatur suah agi. Entara aktiviti bisi diatur nyerumba program Betong Fun Run, besenam regas, bibat lengan, street soccer, batak Lampung, nginti, volleyball, demo frisbee enggau pekit mobil fotografi. Datuk Gerald mega bisi limpang begulai enggau bala pemain frisbee tauka flying disc enggau meri terima kasih ngagai penyereta ari Kuching ke udah ngajar main nya ba Betong. Udah nya, iya ngemataka pekit kepenudi street soccer enggau bejadika pengawa nyuaka prais. Muak ke malam, Datuk Gerald Rentap bisi bejadika pengerami makai lemai Tuai Begulai Rakyat Ungkup Sitak PBB Parti Kampung Melayu Betong bepalan ba Dewan Sukan Chung Hua Betong. Bejaku iya, Datuk Gerald meri terima kasih ngagai kaban Parti PBB Kampung Melayu Betong laban udah bebendar nyaup nentuka pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS ba sitak nya ba pengawa pilih besai negeri PRN Sarawak ke-12 tu tadi. Ko iya, sukung ari sida nya deka dibalas enggau servis ke pemadu manah sereta inklusif. Pia mega ko iya, mayuh perambu pemansang betanam betupi enggau pengawa dagang benung enggau deka dipejalaika ba sitak nya dikena muka bemacham peluang enggau meri pemaik ngagai rakyat. Agi bekaul enggau program Sarawak Active, dikapit pekit main bol nanggam kaul entara upis enggau agensi perintah bagi menua Kapit bisi diatur nyerumba program Sarawak Active bagi menua Kapit ba Stadium Bahagian Kapit hari 6. Program nya dipenyadika Adun Pelagus Wilson Nyabong Ijang ke bela enggau ngerichahka aktiviti dikemujurka Kelab Lumba enggau Main Bagi Menua Kapit. Program Sarawak Active endang inisiatif Perintah Sarawak nengah Upis Menteri Nembiak enggau Lumba bagi menua Kapit begulai enggau Komiti Sarawak Active bagi menua Kapit betuai ke Residen menua nya. Program nya dipenyadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kemari ba Pelilih Gedung Simunjan. Pia mega bisi diatur ba semua 12 bagi menua ba selampur Sarawak. Dikena ngujungka berita. Ngelansa riput ninting hari COVID-19, Sarawak kemari ngerikodka 1,455 kes positif baru COVID-19 lalu ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 266,411 kes. Komiti Penyegak Penusah Negeri JPBN Sarawak madah hari penyampaunya 564 kes ba kategori 1, 884 kes ba kategori 2, 3 kes ba kategori 3, udah nya belak 2 kes ba kategori 4 enggau kategori 5. Kes baru tu ditemu ba 38 pelilih menua ba Sarawak bakal diayan ke tu. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak madah bisi siti kes pemati ba Kapit diripot kenyadi kena 3 Mac 2022 ngau siku induk berumur 60 tahun serta bisi ditepan penyakit darah tinggi enggau tungkus ngayuh ke udah raya. Nakak tu dulu edisi ngalih hari begulai ngau aku Gabriel Romi. Berita ke silik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS, nyengkau ba ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.